Yigil i base i sôkbôk. I ngéda bôt ba kôba ba bé hémle Hilôlômbi, nyen le nyen a yé ntohol wap, i gwé ba bé a bé hôla bo le ba yémbél i bôt ba bé gwés le ba jôp i base ba ôm mbom isi. Liyéñ yi li yila lem lam i ba mbégés ni tinde le hiki man mee a nlama boñ ni bisuklu bi gwéé le man mee a noñ mbog bihégél, hala wee a yi like. Ni bôt ba kôba ba ték mbog ni mimpay mi mbog. Yigil i nhôla mut le a yi lelaa i mam a ntehe, a nok, a mboma i ke bisu ma nkobla, ma nke i ke bisu. I ndoñol a nléba, a ntééda yo nko i yat i ke bisu inyu le a boñ ha bañ minlélém mi dihôha. Jon u nok le, hipahara mbek baa wee u yé jôñ. Mu kiki a nyéñ, a ngwélél toga yi i bôt ba kôba ba nyigle nye, bisai bi Hilôlômbi i ke bisu. Bôt ba kôba ba bé niiga ndugi boñge minson mi moo le bon ba ba yiga yila, ba yiha bo yaani. Jon u nok le nkôô u péri u nôñga. Sôble nkéñéé man i bé kôs i yaa yé, ngobol yé i yé le i tehe mapubi ma Hilôlômbi. Hilôlômbi a bi ti mut yi ni pék le a sélés boña wéé, le a ôô bañ, a hoo bañ moo i tôl. Mut a nigil ngim yé niñ. Yigil i nhôla we le u yi bok niñ yoñ, le u niñ loñge niñ. Hala wee u ba bañ mpom mut, mut litus li mbus kiñ, wañ mut, lélés mut, hemb mut i téége i ke bisu.